Assalamu alaikum, aijja Marcor 17 tarík, 2025, RRB Arkanor hóbor loi raiccé Arman Khan. Onora hóbor hoilé tuli diyé de nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook pejore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Rifujir kemot ettefakor dhak donor foreyó ehón bare bare hoyekbar kún háraba óiye. Iyar age kún háraba goijjé de hín onéker nam dóriyóre nohoileyó ehón kún háraba bari zargói de hétalla buliyóre nam dóri mojburan hoó foredde. Goto hailla Marcor 16 tarikor din 5 baze Kemp 14 bolok E3t giyé de héçe uggúa maincóre ARSAr maincé kotól gorí felaiyé de híyan zana giyé. Kotól háiye de manúic íbar nam óilde Hafizur Rohman, arekkán nam óilde Harun, arekkán nam óilde Sikon Ali. E manúic íbare e ARSAr manúic ókkolé berehimir sáte kotól goijjé de. Iyar age Kemp 4 esteconottú ezzon, Kemp 20ttú héd mazi ezzon, Kemp 15ttú dabai doinna ezzon, ehón abar Hafizur Rohman, dusra nam Harun hoó de ítare kotól goijjé de. Tahakik mutabek kotól goríya nam faiyé de hín óilde ek nomboror mazé mastor Abu Toiyób, Kemp 14 bolok B ek nomboror mazé táke. Dui nomboror mazé Cofik, Kemp 14 bolok B tin nomboror mazé táke. Tin nomboror mazé Moloi Anos, Kemp 14 bolok B tin nomboror mazé táke. Sair nomborot Soiyod Korim, bafor nam Kuilla Miya, bafor nam Kala Miya, Kemp 14 bolok E dui nomboror mazé táke. Fañs nomborot Hácim, Kemp 14 E dui nomborot táke. Só nomborot Nojimuddin, bafor nam Foisa Ahmod, Kemp 14 bolok E dui nomboror mazé táke. Hát nomborot mastor Tohid, bafor nam Toiyób, Kemp 14 bolok E ek nomboror mazé táke. Ancto nomborot Yasin, Kemp 14 bolok E tin nomborot táke. No nomborot Nojimullah, bafor nam Kobir Ahmod, Kemp 14 bolok E dui nomboror mazé táke. Lattár mazé Kemp 15 Zamtolittúyó e kúnir mazé cámil asé. Manúic hín óilde Háir Islam, Kemp 15 E bolokot táke. Mastor Cóiyób, Kemp 15t táke. Muhámmod Nurul, Kemp 15 bolok D sair nomboror mazé táke. Moloi Ismail, Kemp 15 bolok D sair nomborot táke. Nur Muhámmod, Kemp 15 bolok D sair nomborot táke. Lobboi Solim, dusra nam Yahya buliyó hoó, Kemp 15 bolok C mazé táke. E manúic íne e Siyon Harun hoó de ítare endilla berehimir sáte kotól goijjé de. Iyar age tin sair zon foijjonto kotól gorí felaiyé. Tobe céyo ettefakor uore honó ekkán dakaibó né buli hoiyóre honó ekkán hotá nam dóri hoó no za. Ehón kotól zettór mazé dinottú dine bari zargói. Akerkar mojburor sáte nam dóriyóre e hotágin hoó foredde. ARSAr maincé iyar ageyó Rohingyare gom goijjé de no. Decór bútore bicí manúic kotól goijjé, ar rifujir kemor mazeyó manúic kotól goijjé. Iyántu Bangladec sórkare kotola kotoli nogoríballa buliyóre wada lonor babojudó zettór mazé kotól gorá cúru goijjé. E dol íbaye Rohingyare honóttor mazé bálai nogoríbo de híyan ekkán dolil. Rohingya ókkolottu aijjó foijjonto ARSAye Rohingyare bálai goríbo hoó de híyan zodi cé acá rakó, tuáñra aijjó manúic uddá no, tuáñra aijjó insánor bútore no golo buli murubbi ókkole hoór. Híyar baade ARSAye zulum goijjé de ínor babote Fortify Rightsottú uggúa riport neoler. Híyar baade Busidong cóoror mazeyó e lorai soler de ottór mazé dóni manúic ókkolottu thiañ ókkol loiyó de héndilla ofisar ókkol niusor mazé uçí aiccé. ARSA goróiya ókkolor mustakbel nái, nam híyanot hala dag raikké. Iyánor fisé añára Rohingya ókkole nizor jan maloré hótit foóñsair héen óile añáráttu goré bekuf hon asé buli buzí ókkole hoór. Eén Romzan macor mazé aróggua manúic kotól gorá hoó de híyan bicí háraf hotá. Allah pake mana goijjé Romzan macor mazé honó kotola kotoli nogoríballa. Kintu Rohingya ókkole Allare mane né? Ze manúiccúa kotól goijjé, íne Allah mane né? Ín ki musolmanor bútore asé né? Buli rifuzi ókkole hoór. RRB Sóiyod fúner cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.